kuna mul eelmine vesivelo kohta käiv video läks natukene nihu, siis nüüd teeme uue video. Näete. Vesijalgratas on natukene viltu, näete, kuidas see polt läheb vee alla, aga see polt on vee peal. See on sellepärast niimoodi, et tal selle juhipoolse banaani sisse on tulnud vesi. Seda juhipoolset banaani on vaja natukene keevitada. Aga sellest ei saa aru Mirjam. Ja talle millegi selgeks tegemine on sisuliselt lootusetu vaev. See ei tasu ennast ära. Praegu on sellega sõitmiseks natukene tuuline ilm. Kohutavalt tuuline ilm on selleks. Ja need vesirattad ei ole jätkuvalt kokku keevitatud, mis peaks olema kokku keevitatud. Ja kui me isegi eestpoolt vaatame, siis me näeme, et on juhipoolsele küljele viltu vajunud, kreeni vajunud. Ja see kõik on sellepärast, et tal on seal banaani sees vesi. Et sinna ei saa praegu mitte midagi kahjuks parata. Seda saab lahendada ainult keevitusaparaadiga. Ma pean kas homme või ülehomme tooma treileri. Selle veest välja tõmbama ja tal poldi tagant lahti keerama ja tal vee välja seest laskma. Aga point on selle, et sellel ei ole praegu, see ei ole nagu kerge töö. See ei ole lihtsalt praegu nii kerge töö, peab natuke mõtlema. Selle nii nimetatud haagise siia toomine on tükk kõva tegemist. Igasugused takistused, ristmikud, särgid, värgid, pikk edasi tagasi kõndimine. Ma ei saa ju treilerit enam siia jätta, sellepärast, et ma vaatasin, et noored on läinud juba treileri kallale. Nad ei lase treileril rahulikult siin seista. Nad hakkavad seda treilerit nagu kiusama. Siis ma nagu mõtlesin, et okei, heakene, küll ma viin treileri iga kord ära, kui ma olen oma laevalt vee välja lasknud ja siis vaatame edasi, mis saab. Aga praegu okei. Ilm on tuuline. Ja on tulnud ka vihma. Eile tuli ju kõvasti vihma. Mingi aeg. Ma pean ikka mingisuguse koha leidma, kuhu need padjad kuivama panna. Need padjad on läbi märjad. Aga võib-olla ma viin need padjad üldse ära ja vaatan siia mingisugused paremad kohad või need pehmendused. Aga nüüd võite kindlad olla, et kui ma viin need padjad ja panen puu oksa peale kuivama, et hallitust ei tekiks ja muud sellist, siis homme, hiljemalt üle homme, on need padjad mööda seda territooriumi siin laiali pillutud, või ära lõhutud või ükskõik, mida tehtud nendega. Lihtsalt sellepärast, et siin kohalikud noored ei taha, et need padjad oleksid mul olemas istumise all ja seljatoe peal. Seda praegu noored lihtsalt ei taha, aga näete, varese poeg oli siin. Tema temaks. Nii. Nüüd ma võtan selle läbimärja padja ja panen selle siia oksa peale. Näete niimoodi. See on üks ja
Tein läpimerkki. Saa pantut siiauksa peale. Nyt on molemmat patjat pantut kuivama. Ja vaatame, mitä saab nyt edasi. See väike varese poeg on nii abitu ja saamatu, et vähe ei ole, aga olgu, las ta siis olla pealegi. Ta pole minu mure. Liigume edasi. Nii. Lihtsalt siit on juba näha, et ta on liiga tõsiselt piltu vajunud. Näed, see poolt on veest väljas, teisel pool on poolt vee all. Näete. Siin pool läheb polt juba vee alla, aga siin pool on polt vee peal. Kõik on sellepärast, et siin juhipooses banaanis on vesi sees ja seda vette ei saa sealt välja. See ei ole paraku võimalik. Võt niimoodi. Selle vee välja saamiseks on vaja tööriistu. Näed, juba hakkavad siin juba vaikselt taimed kasvama. Siin on nii palju multa tekkinud, et juba taimed tahavad peale kasvada. Nooja. Las nad siis kasvavad, aga nad nii kui nii kaua kasvada saa. Ei ole ju puit, see on ju metall. Nii et, jah. Aga see praegu selleks. Mõnus on vaadata oma laeva, nautida teda. Ja mõelda, et mul saab temale veel lisaks olema teinegi raha teenimise vahend. Ma nimelt kavatsen muretseda pedaalkupi ja korjan selle jaoks raha. Vot siis alles läheb lõbusaks. Päris nauditav on niimoodi Harku järve ääres olla. Vaadata suurt taeva tema sadamat teid. Ilm on nagu ta on, tuuline on, aga seda ei saa isegi tormiks pidada, see on nii väike lainetus. Millegi pärast eile oli keegi seifi koodi ära muutnud. Aga ma ei tea miks. Keegi käis vist regulaarselt kontrollimas, kas seifis on raha. Aga olgu öeldud, et kuna siin käivad inimesed sõitmas selle vesijalgrattaga, aga nad ei maksa seda ühte või kahte eurot sellega sõitmise eest, nagu ma palusin. Et kui sa tahad vesiveloga sõita ja mind juures ei ole, siis viska üks või kaks eurot kassasse ja sõida. Seda inimesed ei võta nagu eriti tõsiselt, nad ei tee seda. Siis tähendab, on ka kassa tühi. Kui ma ise sinna mõne 10-sendise või 5-sendise poetan, no siis on teine asi. Aga üldjuhul, jah, sinna enam raha ei panda. Aga
peaksin tooma siia akutrelli, puurima siia selle posti sisse augud ja kinnitama siia pleksiklaasi peale kleepitavate tähtedega sellise tahvli, kus oleks kirjas, et kui te tahate seda vesivelo kasutada, sellega rõhida, kui saab 1-2 eurot kassasse või 5 eurot, palju ise tahate ja sõitke. Aga vesijalgratta lõhkumine on keelatud ja kui tulete tagasi sadamasse, siis panete vesivelo täpselt niimoodi kinni, nagu ta oli enne sadamast lahkumist. Nad sellise pleksiklaasi peale kraabitavate tähtedega kleebitud teksti ma kavastan siia kinnitada lähitulevikus. Ma veel ei tea millal. Ma pead selle eest ei anna. Sellepärast, et see pood, kus ma neid nimetähti muretsen, seal poest praegu neid nimetähti ei ole, nad küll lubasid tellida mitu kuud tagasi, aga nad ei ole seda siiski veel teha saanud. Need oleksid umbes samasugused tähed, nagu siin laeva nina ees. Näete selle pleksiklaasis tahvli peal samasugused tähed. Samasugustest kleebitavatest tähtedest on siis tehtud tale nimi ja tuleb ka see tekst. Selle kasutamise ja lõhkumise keelamise ja kõige muu kohta. Et lõhkumine on keelatud ja kasutamine maksab 1-2 eurot või 5 eurot, kuidas inimene ise tahab. Et selles mõttes see jääb tema enda südametunnistusele. Sest tegelikult ma ei toonud seda vesivelo mitte selleks siia, et sellega raha teenima hakata. See on lihtsalt üks kõrvalprodukt, vaid ma tõin selle vesivelo tegelikult siia selleks, et temaga ise sõitmas käia ja oma närve tema abil rahustada. Selleks on ta tegelikult muretsetud. Vot niimoodi. Tuulekella enam ei ole, selle ma võtsin maha, sest tuul lõhkus selle ära. Siin käis looduse selline kohutav vaatemäng, et ohohoo. Mul on muide plaanis see mast, mille osas praegu pääste vest ja see sõel ripub üldse maha võtta ja panna täiesti uus mast. Täiesti uus samasugune mast tuleb siia otsa panna. Muud võimalust lihtsalt praegu ei ole, sest see mast on saanud kahjustada, seda on lõhutud. Ta on vettinud ka üks jagu. Ja tausalt öeldes tuleb siin väike vahetus teha. Midagi ei ole nagu teha sellega. Vot. Aga nüüd, kus me oleme näinud ära, et vesijalgrattaga on kõik korras, ma heidan siia mõneks minutiks pikali või tunnikeseks ja naudin seda vesijalgratast lihtsalt sellisel kujul, nagu ta siin mul on. Siis on vesivelo blogi selleks korraks lõppenud. Ilusat ja mõnusat päeva teile kõigile ja loodan, et suvel, mis on praegu veel ees minu jaoks, kohtume mingil ilusal päeval, kui päike paistab ja tuult ei ole ja on parajalt palav, et tahetakse vesiveloga sõitma minna. Aga nüüd, tšau, pljau!